Talofa tu I le ni vaenga o le tai au fou, ma le ni fo I asu fou. I le lofa maleang le lei o le tua ua, te ita I mai ai lo o tu sui fua lau le lei. Ia me se usu matu wola, ia I le lofa maleang le lei o le tua. Ia I le ni fo I asu fou, ma le ni fo I tai au fou. Ia mawhai o ne tātou o lia mai. Ia se o tātou to mua me mi tātou sa. Of te le lofa maleang le li o le tua e ale le tatu tapo inga I le nik tai ao. Tapo inga I le tua o le asa uniam tapene ina la na ona le sunga whawhenga inga ia Reverend Yese la mita ia mai la mita tupua me le kale se me tisi fusi sa fantau si mel whawhunga le tuno tatu tapo I le tua. Tātou tāpua I le atua. Lo uanga ngai, ia e wha manu atu I le li. O mea umawhoi o totonu I a te au ia wha manu I lona sua whipa ia. Lo uanga ngai, ia e wha manu atu I le li. Au a fwoi nei ngalo se me tasi o na mea lofa. Nganga pa I aelo mātou whisoa soa ni sili. Ma nava maia mo mātou uma. Ina ia mātou langona. Le sau olo walofa. E whaatupu mai ai so mātou malosi le mawhanawhana. E whaatino ai le winga o lo mātou ola au auna matau tua. Ina ia pa ia ai a mātou ngā luenga. Pa ia le mōli mau le nei tai au. E ia vi ia ai lo suafa. Ono Yesu o mātou wala au mo mātou talo tuai nei. Amen.
le faitauina o le tuspaia. O le maua le tātou tusi faitau le nei tai ao. E le tusi mua le tupu. Ma ta au po sifuru ma le fitu. Ia la ufaitauina. Ia nei fai upu ia. Mai le tusi lava ua whaasinoina mo le nei aso. Mua le tupu. Lona mata upo e sifuru ma le fitu. Na ufaitauina mai le fai upo e sifuru ma le fitu. Ia se ia whaangata mai. Ili fai upo e lua sifuru ma le wha. Whaafonga ia fionga pa ia le atua. Ua mawai ia mea. Una mai ia lea o le tamatane al fafine. O le matai o le ainga. Sa tele lavalo na mai. Uai ina le toe se maa nava ia te ia. Una fai atu lea. O ia Elia. Le tangata o le atu wae. Sa ea launa ia te au. Wa e maliu mai ea e wha manatu mai ia ua ngasala. Ma wha o le oti ila utama. Na whai atu leo ia te ia. Ina au mai ala utama ia te au. Na au mai ai leo ia te ia mai lona fatafata. O ia vai ia te ia ile afiafe sa nofo ai o ia. Na ia whata oto fo ia te ia ilo na moenga. O na langa leo ia ile li ua whape atu. Le li ielo ua tua. Ua e whao ea le leanga ili whawhine ua oti le tane. O le o te au mauai. O na whao whaatoru leo ia ilunga o le tama. Ma langa atu ile li ua whape atu. Le li ielo ua tua. Ia e whafoisia mai le anganga o le nei tama i to tonu ia te ia. O na whafofonga mai leo le li le leo e lia. Ua toi fo i mai ai le anganga o le tama i to tonu ia te ia. O na ola ai leo ia. O na si i le e lia o le tama. Ma avei fo ia te ia i le fale. Ai le afe afe. Ua tu watu ia te ia i lo na tina. Ua fai atu fo e lia ia te ia whaauta mai. Ua ola lautama. O na fai mai leo le whawhine ia e lia. O le nei. Ua o unoa i le nei mea o le tangata o le atua oe. O le fionga fo ia le lii. Ua o mai lo fafonga e moni lea. Ia whaamanu ia tile mai le atua. Ia ile whaafafonga ma whaalongolongo. Ia fionga pa ia le atua na o whaitawina na ia tu. Mau pea le vi inga mamalu. Ile atua e whaavavau. O le la unga i le suafa o le tamaa. Le alo maleangang pa ia. Manatu o le maua lava se matua mo i tātou Samoa le atunu pele. Ile nei tae au mai le tusi lea sa o whaitawina. Mua le tupu. Se furufitu le mata upu. A le whai upu e se furu male iwa. Ua o filifilia. E whai mamatua. Ai na o le tali le perfecta. Ile tina o le ainga. Ua o filifilia ua whaapela na whaitawina. Ina au maia lautama ia te au. A le au tu o le aso le nei. O lo i to tono le tusi whai lotu. Po le tusi whai tawaso le kalesia e whaapea. E tu tusa tangata uma i le atua. O le alo no winga. O le talia le whai launga po le whai lotu o le nei aso.
O le sila pa ia le nā le atua. Malona fina ngalo ma mana ma siri ese. Ilana ame o tonu tu mau. E mō mea uma o le fuafuanga. E le whapito i sei tū po se vaenga le sila ma nino le nā le atua. I mea ola uma nana whaia. O lona alofa tu noa le nā. E tala loa. E whaasafua i mea uma o lo tātou o vaia. Ma mea fo i ele o vaia. Ale fuai taua, whaataua ina e whaiva, manu lauti, ma anava. Ao se matua mo tātou Samoa, ile ne yaso. Ina au maia lautama ia te au. O se tali e whaatoa maali e ai se langona, ua matua mawhatia ma puapua ngātia. Ono le pele, ale ainga lea e tā ua o le matai, o le ainga, ua sola, ua leto e fo i mailu na ola. Lea la ua soa ma pāleni le lei, ma le wha ole ole e whaatau anau. A le wha o ioia le profeta i le tina lea, na lao luai i feiro ai. Na wha sino ia i le atua e na te whawhanga ia te ia. Ua hoti lana tane, na o ia malana tamatane. Sa ia ai oi ai, se au maisi na vai titi se ipu so winu. O se a reto mai lo lima mo au. Ewi lava ina uti ma le lava, le wha soa le tina malana tama. Ai sa whaia lava i le alofa, ona ua fina ngalo iai. Le ali. O so tanga vāvala lata ia e sau nia e le atua. E fauina e lona nganga pa ia. Ina ia mapo maulu ulu langona o le alofa. I teimi o whainga tā ma so wā o le ola. E whaavāsanga tutusa e le atua o tātou whanau ta inga. Ma mo onga o lo tātou ola. E so ngia ma whea ngai a mea e whaia e le atua. Sa tali le atua i le mativa, male ngā lala o le tina malana tama. Ua whaau poopo tau mafa ma le vai e puna pea. E tusa ma le awhionga le atua, na whaia tuai i lana au auna o Elia. Ai aise a ea ua e toe sa iai i le au auna. Ua e sau ea e wha ai loa nga sala le dei a inga. Ma whao le oti i lautama. Ai whai mai le talia le profeta o Elia. O lo whai ma tātou matua. Ina au mai a lautama i atea. O le tali file mu na te liliu e se ina ti ngā. Ma mawhatianga o le loto. Ua ia whaata o toifo ilona moenga. Ma ia whao whaatolu i lunga o le tama. Ua lea ia. Ua sola. Ua toe fo ilona nganga i le mea na sawai. O ina. Na langona ai le alanga le profeta ilona alii. Ua whape atu. Lea li ie lo ua tua. Ia e whaafoisia mai le nganga. O le nei tama. I to tonu ia te ia. Ua whaafofonga le li lana wauna. Ona toe foi mai lea o le nganga o le tama. Ona si ia tu lea Elia o le tama ma tu watu ilona tina ma whape atu. Ia te ia. Ua ola lau tama. Samoa e le atu upele. E whape nā le tala le leia le li o le toe tū o le ola. Toe tū ma le ola. Auale ne nefu lau sila ma lau vaai pa le fatu tua. I le ali o le ola.
na te tapena ina vasanga tutusa i le tatou ola fa le aso. Na te toto ina le alofa tutusa mo tatou uma. Masau nia le mautinoa e pupula e susulu ai o tatou ola. Ia manuia tele fe au ma fa moe moe e fa le aso. Ona o Yesu. Amene. Le atua ma manai lo matou tama fa vavaue. Matou ioe i lau pule ma lo fa maoni. A lea ua moli mau le tae au. Lea ua tua na ia tu le po. Sa fia ngai ai lo watunu. Mau tangata pa matou uma i malolonga. Tali tondu ai lau leo leonga ma lau pui puinga. Wa amene ai fo i matou uma. Wa faalia pea. Au ngā luenga mamana i lau tau singa. Ua malu ai ni soi fua saunga le mu o tangata. Le vivi ai o matou loto ma nganga ma fa manuina oe lo matou watua sili ese. Ona o au ngā luenga o fofongia ia mo matou uma. Matou fa fetai tele ile reia so fou e foina. Ia o se aso e fa popo lo matou ola fa fetai tele ila uta inga. Ia e maise o alanda malu ai lo matou ola. Ia mai fainga tau le ola. A lea ua fe so o tai mai lou soifua ma pa ia mo matou. A lea ua tufi tau fao mea uma le fofoanga. E ala iau mea lofa ma fa soa mai mo matou. Ia fa manuina lou suafa i mea uma ua e faia wa o malie lo matou ola. Matou fa fetai lou nganga e le mavae ma matou uma. O lo matou fe soa ni sili. O ua fionga e fa manatu pea mo matou. Ia o ngā luenga o le tongi ola na tapena e ke riso lo walo. Mau a ia banoa ia tu mau le vi inga ia te oe fa vavau. Ia e pa ngā lea. Ia o se whianga inga le tutusa lo tātou whianga iai. O se atu nuu. Soli whianga inga. O se atu nuu to i lalo. Ma mātou uma o au tangata. Mātou te le wha maoni ia te oe. Mātou wala au ma le loto wha maua lalo. Wha mole le tamalo whai. Wha maangalo ina mai. Le i fonga lo watu nuu. Ma mātou uma. O la mātou te talo. Ave ia lo toto pa ia ke riso e fufulu ma wha baba mātou. Ia ai sila maita mai lo walofa. Uma o na e whaailo ma whaailoa mo mātou. Mātou mo onga ma mana onga. Mea uma mātou te whanau ai. Mātou wole atu i a te oe ala i la mātou te talo. Leali ie. Whaatupu maia. Ia mea alofa ina ia. A versi o mātou watu nuu. O se atu nuu e fia e mafuta ma ta talo i a te oe. Wa ta penanga ia mautu e fa vai ai mataita ina le soifua le leisa o le mu manuia o tangata ma matou uma matou tatalo i le aso sa auni lo watunu i fe au ma winga o vala wina e pe una e fa o ngā ma totofi na ai le soifua ma le ola o na ia mātou whanau ia onga. Ia ai mai se foi o le nofu tatalo na ia mātou matua tausi o ta māmati nā. O lau au whai ngā luenga punou ai tawhai fia o le lalolangi. O mātou te tai wha le mālonga. Lea li ie. Wha ai fo mai a ou manu wha mole saudia ma ta pena ina ai i mātou i lo mālosi. Ina ia tātou whia ngai ma mafuta ma oi le aso. Ina ia iu mea uma. Ia tele se vi inga o lo lava suafa e whababau. Io mātou talonga ia. Tase ma le tele o nisi o mātou mo onga ua le whaailoa.
to pule mai atama ai ma fai alo fina ngalo ai aua lava o mātou loto. Ia ona o Yesu o mātou wala au mo mātou te talo tuai. Ta male alo, male anganga pa ia. Mau ma mafuta ma mātou nei maso umolo mātou wola o tatoi. Se ia o le whaavavau lava. Amen. Moli le anganga le whafteitele i le sunga i le whawhiangainga. Apo le sunga fo i le au ona le tua. E sunga le whawhiangainga i a Reverend Yese La Meta Tupua. Ma le kalesia me tutisi i fusi sa fata. E a whamanuia le tua i lau sunga le whawhiangainga i au tupupu i na pea. E a le tō whapa i a maua fo i le malosi lau sunga i le whawhiangainga. Ya wa fo ya le launga ina ma le folfola ina le folfola le tua ya mole no pa ia ya mesele la fuma moe ya vi inga le tua e te mulunga tua le tatu tapo inga le tua mole ni fo ia fia fi Yeah.
tua e ofo fongia. Le lofa le tua e ofo fongia. Le lofa siri siri le moa. Fia falo nunga tua i pi. Mas puru amau. Number 1. Wa o tu e vi fale olo savelio I nei la fatuanga sa taua falonglongo atu e tu e pi e ala leo Samoa. Talofa lava I le mai moa ma le whaafonga mai o le tātou atunu o I le ni fo I vaenga o le tai au fōu malole so I fō manuia ma le langi e mā I tūlanga whanupelupe ina I lu tātou atunu o I le ni fo I vaenga o le tai au fōu le asunga fua so luas fulu ma le tolu le nei o mati lua fe luas se fuluono malole so I fō manuia ma le langi e mā I lu tātou atunuu a mata mai lava I maunga titele se ipa ia maunga iti I le tū whaatala le lei, tū whale anganuu, I tū whale malo I lu tātou atunuu ai ale malei fua mai whanunga le lei o Samoa I le neitai au fōu le asunga fua ai mai se ai o le amatanga o tiu te mga luenga o le nei vai aso ai whaapea le whanau whiangai fo I maa o ngā whaatalo whatu le tātou porkalame o le Talofa Samoa mai le ala leo le nei le si ufonga o Samoa le tuaipi e mesi le ala ata le TV iwa iso se vaenga o loo mwhai ona mafuta mai eilu tātou atunu longa o le tātou Facebook page le YouTube channel Radio Zeno app whape foi le tātou wala leo le nei le si ufonga o Samoa ma lore so I fomanuia ma le langi e mama tali tonu sa manuia lava le po ana po I le ta o toi tō whanga ma lo longa lo tātou atunu a le awa ma wanunga le vi inga o le tua o tātou au lia maile nei asu fōu a o le nei fo I tai au fōu whatalo whatu I a inga sa le vi au o ne tutofi o le tua I a le nei vaenga o le tai au ai ale ta futonu whaitua ngai a le tātou malo le fio ai le fio ngai le amo malo le malo ma le masi ofo ai ale fionga le teitai o le atunuu, le fionga le palemia, le mamalu I kapeneta, le fionga fonga fitalai ma le sui fonga fitalai, ai ale pa ia maulunga o le sui mamalu uma o le palemene po le fono fai tula fono a le tātou atunuu. Ia ele whangaluina fo le pito la au le fionga I le whamsino sili ma le whamsinonga, ia me se ai ia o le tupu matamali I fale polu fai launga fale tu matausi, ia ai ale whanau lalu vao ia ma le malo se linu malo le soi fo manuia ma le langi ma ia I le nei tai au fou tai au tutoa tai au manuia ma walunga I pēr vi inga o le tua matango fia le nei tai au ia e me se fo I o le nei a sunga fua ia I le maleifua mai ai whanunga le leia le tātou atunu wa tātou mana vaina ia le ola fou ma le nei fo I tai au fou whaftai ai le tua me se fo ia o leo wa tātou wa aulia mai le amatanga o le nei vai aso ia me se ai o le nei fo I aso le aso lua suma le tolu nei o le nei masina le toi mamau foi ia tau walunga ia le nei fo I masina la tuia wai o le vai aso le nei o tutoi o le nei masina ia wa le samulmuli le vai aso fo le amatai fo ia le vai aso le ta ua pe le vai aso pa ia po le vai aso sa siri wa le aso sale la sau nei ia o le aso sal palema po le sal lau pa mai niso e kalesia ia mo le tātou whaatutuanga ia whakerisiano ia talitonu foi le aso na nafi ia sa ulu fale le totele o le atunu I malu tāpuai ia sula ina le alofa ma le anga le lei o le tua wa mai atu le lava I aso ia tiu te mga luenga ia ai a foi whawhi tauli malu I tau sa whia ngai malu tātou atunu ia I le lava I aso ia ai na tātou fo I lava I le tua ia e whaatangisia lona whato esenga ma lona whaamangalonga mo I tātou ia o le tātou anganga whaafitai
ia a mai se ai ia o tātou mana onga ia ma whamanuia mai foi le nei vai aso a le wa tātou iai le soifua manuia ma le langi e mama ia whātalo whātu whea lava le mea lo e mafuta mai ai ia le nei vaenga o le tai au malo le soifua manuia a warm lovely Monday morning. Today is the 23rd of March 2026. Here at the Molinu Peninsula from Radio 2AP and TV9 and your morning show, Talofa Samoa. And this, the start of the morning and also the start of this working week and also children in school. Pe on Talofa tu foi. Ile ni vaenga o le tai au pe au na masania ia lewa mai ale tatu taulanga whaaftai ma le tatu taulanga o si le tua ua i manuia ia ua maleifo mai foi whanunga le leiru tatu watunu ia ile nei foi ia so fo pe au na matu ta ua ile timi o sola ia o lewa to e si fulma li minuti o na tale o le itu la e fitu mantua whanga solonga le tatu por kalami ia o le te suma 5 minute li tu lai fitu o tātou tala o le tau fua iai ti uta mga aluenga o le nei fu itai au e miso le nei fu iaso ia tale fitu tātou tala fau mai vai whanua ia o le itu lai valu ia toe whaafonga iai ia i le toa binatu o tātou tala fau whape foi ia a whalvalu whasoa masani ia mese ai ia ma le tawalunga atuai ia ma le tātou por kalame pe o na mai mo ma whaafonga mai e tātou wa tunu talofa lava i nai o tātou wa inga o loo mafutu mai ia tunu e mamau ia i New Zealand, Australia, Amerika fia lava se vaenga o loo tape ai whaatalo whatu pau lava le te talo ia nei o tātou a inga o nei o tātou wo ia mesisi o tātou wa tunu malu tia ma malu puipuia lo o tau soifua ia ma lo o tau wau mau ai foi ia ina tunu ai mese lava i inisi o le mamalo le tunu ia lo o i tutonu ia o atunu foi o lo o vatau ia pei foi o na tātou si la fia tala mai atunu mamao ma tala mai le lalolangi ia o lo o vatau lava ia le tele o te itai ai ui lea pau lava le o penga malosi o si o tātou atunu le ia e le whapeo ni mea tau ia po le malosi po le pawa ai na o le upenga lavo le talo o le upenga lavo le tuatu le lalolangi ai mai se Samoa ia i luma o le tua ia whaalu whani nei te tai ia e ui lea whaatalo whatu whaamanuiatu ia ile nei fwoi vaenga o le tai o fou ai leo le whaafonga le tātou watunu i tātou talo le tau leo boto ai tonu mai ia wafoi le whaafonga ma le maimo mai a le tātou watunu Talo tau mo vaenga o Samoa whaamawina le official vai tau le tulai a whalelima i le taio nei a sunga fua. Lua se fulu tolua mati, lua afe, lua se fulu ongo. Uinga o le tau au susua sa vili o le mta upolu o lo ofitia i pe Samoa, ma e au maia na i au mana i timu, e a fia i le atunu uini isi o taimi. Fautuanga ma lapta inga ele o iei se fautuanga po se lapta inga o whaamarusia mo laufunua uma o Samoa. Talo tau mo upolu vaenga matu i sifo whanwhapia manono. Sa e saute sifo alipata sa fata si umu malefanga mo le so. E awa o inisio taimi matimu e te ulu vavasolo ai. E feo lolo le mamafa inisio vaenga. Whapia nei wila mawhai titili e ono iei le awauli. Talo tau mo sa vai sai matui sai sa le longa sa le aula matui sifo a vawa sa fale alupo saute palauli lata mane yafu mo le so e awa inisio taimi matimo e tolu vava solo ai e feo lolo le mamafa inisio vaenga fa pena e wila mawhai titili e ono iai le awauli. Talo tau mo ngā sami mga te whale o Samoa whamawina le i tu la e a whalelima i le tai au nei o le asunga fua lua se fulutolu o mati se i au lia le vaid wanga o le po ana nei winga o le tau o au susua sa vili o le matau polu sa vili mai sae o loa fia i pea o ngā sami o Samoa fautuanga ma lapta inga e le o iei se fautuanga po se lapta inga mo o ngā sami o Samoa.
Ngā te whale mau ngā sami mātū mo le aso le angila mta o polu se vili mai sae lua sifulu 5 km li tūla o ngalu e lua i le lua te simale 5 mita lo na mawanunga. Ngā te whale mau ngā sami saute mo le aso o le angila mta o polu se vili mai sae lua sifulu 5 km li tūla o ngalu e lua i le lua te simale 5 mita lo na mawanunga. Talo le tai mo Samoa fa mawina le tulai a fa lima le tai o nei a sungafua lua sifulu ma le tonu mati lua fe lua sifulu wono. O le teimi le nei o lo o pe ele le tai na pe ele le tai le vaveao le so i le toi 5 minute le tulai tolu. Ia le fofonga so tu il tai i le sumaliva minute te le tulai iva. Toi pe ele le o le tai le awauli i le toi sifulu ma 5 minute le tulai fa po le toi kuata i le fa. Ia ona toi sua tu i leo le tai i le po ana nei i le tolu minute i le sefolo. Talo le tau mo le atu to e lau saunia le official va ai tau le itu la e ono i le tai au nei a sungafua lua sefulu tolu o mati lua afe lua sefulu ono winga o le tau se vahenga pe au mamao le ea o lo a fia ai le atu to e lau ai peitai o au susu o savili. Mai se sae o loo fiti ai le atunu. Wa ainga o le tau mo to e lau se i au lia le vai luanga le poa na nei. E ti munga ma e mamawhai nisi o taimi whaapea nei wila mawhai titili e iai. E feo lolo le malolosi o savili mai se sae o le sami e si. Wa ainga iona tu atu o le a iai timu whaapea wila mawhai titili o le a iai. Here's an update of your weather forecast for Samoa and also for Tokelau. Morning district forecast for Samoa issued by Samoa Meteorological Services at 5:30 a.m. Monday 23rd of March 2026. Situation: a moist easterly wind flows prevails over Samoa with associated and cloud and some showers affecting the group at times. Advisory and warning. There is no valid advisory or warning for all land areas of Samoa. An update for Bolu. North, northwest, Falafapia, Manono, east, southeast, Alipata, Safata, Seumu, and Lefanga. For today, cloudy periods with isolated showers, brief moderate falls in some areas, and a few thunderstorms likely in the afternoon. For Savai'i, east, northeast, Salelonga, Saleaula, northwest, Avawa, south, Falealupo, south, Palauli, Lataneyafu. Cloudy periods with isolated showers, brief moderate falls in some areas, and few thunderstorms likely in the afternoon. Morning marine forecast for Samoa issued on Monday, 23rd of March 2026 at 5:30 a.m. valid until midnight tonight. Situation: a moist easterly wind flows continues to affect Samoa's marine water. Advisory and warning: there's no valid advisory warning for all marine waters of Samoa. Northern marine waters. For today, easterly wind 20 to 25 km per hour. Waves of 2 to 2.5 meters. Southern marine waters. Easterly wind 20 to 25 km per hour with velocity. Waves of 2 to 2.5 meters. Tide prediction for Samoa issued on Monday, 23rd of March 2026 at 5:30 a.m. Low tide was 4 minutes to 3 in the morning. High tide will be 19 minutes past 9 in the morning. Low tide will be at 15 more minutes to 4 p.m. And high tide will be 3 more minutes to 10 p.m. or evening time. Morning forecast for Tokelau issued by the Samoa Meteorological Services at 6 a.m. Monday, 23rd of March 2026. Situation: a trough of low pressure affects Tokelau. Meanwhile, a moist easterly wind flows prevails over the group. Forecast to midnight tonight for Tokelau: occasional showers,
Heavy at times and isolated thunderstorm, moderate easterly wind, moderate seas. Further outlook, occasional showers and isolated thunderstorms. And that is your update of your weather forecast for Samoa and Tokelau, issued by Samoa Meteorological Services. Yeah, male five mai mo mal fa fonga mai le tato hatunu. Yeah, ile tato talo le tau pe fo yo na fa fonga mai ai. Ya tulanga na o le tato talo le tau pe yo na reputi mai le tato official vai tau. Ya e to unu va solo nei timu. E tu se lava le tau mo uponu lei. Ya misi foi le moteli se la fai e api solo nei timu. Ya e vai foi ya fa oli me mo tulanga fa pena. Ya e fua ia me se foi le ngata mo laufanua ia me se foi ia o le o onga sami o le tatu watuno ia pe foi ona fafonga ia e tusa lava ia laufanua ia male onga sami e leini lapta inga ia po ni fautuanga ia wale mai mo male fafonga le tatu watuno pe ona ia le tatu talo le tau ia moli atu le nganga le fafti tele le fionga ia fa ese ia male tatu o vaenga le official vai tau ia i tulanga foi pe ona tuina mai ai le tatu wa talo le tau mole nei tai au ia ai via talofa ia Erica ia po Erika ia famuina mai ia o lo mafuta mai le nei vaenga le tai au le sunga ia Filimalo ata Ioane ia fape mai Talofen, good morning radio to AP mafuta mai na Manuera o Kilani ni Usila, God bless you all faf time mafuta mai ia ile ni fo ivaenga o le tai au ia tato por kalame fanga solo pe fo iona mai mo mai ai le ni vaenga o le tai au ai tato se sino fa fianga mai fa fianga nei tar fitu au ina tu tatu talfo mai vai fanua mai le vaenga o talfo ia wa fo i le fonga mal silo fi ai e le tatu watu no unisi o vaenga ia o lo tupu i lau fanua le tatu watu no fa fi atu lau fai pese ale fitu lima ma le pese oka la ohani. Tony, love,
Talofa lava ai usi mai alau whaapafonga o se whapoponga o talafou mai vai whanua le amatanga le nei fo I vai yaso. Iurua I ripoti, o le tumalo o ana lofi no merelua. O le wafuafua le whai au polo keti tawi au wala ngā lue, e au una whaataina. O le saunuanga lea lea fionga le tofi o le tumalo ia ai ono Dr. Alec Ekerema, I le whaataranoanga ma talafou mai vai whanua, I le vai yaso taluai. O le ofisa le fono whaavaya ana lofi lua, e iei lava le komiti whaapitoa mui tūtaua tinae whaatoanga. Soifua maloloina, awala ma o onga, o lea lawa whaanga solo le whaamamai no awala, ma o le vaai mamau foi, ina ia mawhai una fisosoani le polo ke ti 2 miliona wa fuafua, mo le whaatawina o ni masini, e whaonga I awala, e au noa ma le taututongi ina o seisi kona garate, ma whaaluina I se leni, ai a whaatau masini, o na mawhai lea o na whaonga ina se o seisi, ai mawai tupe ale fono whaavae. E la wala le sa mai sa tu ya luanga ilunga le awala fo ile le wia tu I le telanga le fakasa a luanga I te ale sa ya peila o le awala la na tauna fa le le e foi la wala le I mata ili e fia fa le le foi la wala na ia o wala na la na o le fo fo tu ia ale ma fa fa e si le fa se ma ko investment I masini fa awala ia wa minga atutongi ale au contractors I o fai au wala minga I uma nga mal tupe a kwelanga ma fai au wala wale stupe ai sili ma ko fa tang ma ko masini e fai ma ko au wala io fai fo ilanga o fo lisi vai nga vo le fa la si u mal vai nga no fo ali wa leng la tupe o ko e fo lisi mai ma ko fai au wala ma ko masini io mo e fo la stupe fa sto la to ia wa le sa no male li palmia Taku mafa fa mas tu pele mo investment. Tu mo mas tu pele fon fa vai. Ya tonu la masini nei la fa tau fon fa vai fa ye awala. E tu e ave fa ye foi awala o isi tu malo la tatu ma to la mo is ma to se leni lumana. E le tu fa mo mal malo e tu ba se leni la fa ma to se leni mo e ma to tu pe ngai fa sto. O nei fuafuanga uma, ua whaia mo le manuia lau tele, o a inga o le tu malo e peoneta ua lea fionga ia ai ono. E to avalu isi tangata wa whaopopo I lea whaio I la tau wa tau fia e le mtanga wenga o leo whale pui ma leo la toe fuata ina, o na le tango fia, whaonga ina ma le whaatawina marijuana, aisa, maua I mala au malo si whaapea o tutau, o le itu la wale ofisa o leo I lunga o le upenga ta whailangi, ua whaailo ai le mōri ai o nisi I le aso whareile ua mawai atu, e au fia ai se tasi o tamaa, tina, ma le tupulanga talavovu. O le mori maulawa ia a suia le mtanga wenga I whaataranoanga ma le ofisa whaasarala o le malo le lua api ma le TV iwa, ua sawa le anga e lunga o le numero e wa fia, I mata uputau I whala au whaasa ina I Samoa, pe a fua I le misi o se masina, ma ila tau e tau fia. Olo o whaanga lava le polo keti o le tete e atu I whala au nei. Ua ngaluru e whaatasi ei ma le pule nga mamalua li I mawhaipule, o si taulanga, ma le loa o le atunuu. Ma tala whaai o le aso to ona I o le whaai unga le vai aso taluai, na whaamanatu I nei le aso mo tupulanga tala vowo le eka le si aso fito le toia fio mai. I le relangi, o le aso lua se fulu mati I tausanga te itasi, e whai ai e whanau tala vowo whaatinonga mga adwinga, lawe ai, I o la tō lava atunuu e le ngai te whasosoani e o lo mana o mia le whasosoani, ati na e o la tau lava a fiu anga, a ai, e o I le malo. E le ngata le whaamama ina o te whaala, whawhanga ina o I la tau o lo nofo I taulanga, whai au ngā ruenga tau I fōa I mo a inga lima vai ma le tele lava. Mo le eka le si aso fito le toi a fio mai lava I o lo o I le fio ango nuu, na o fōina le au nanga e whaatino I e talavou, le fōina o le suka ma le toto o tangata o le fio anga, o le whasosoani lea I le whaatawaina o le soifua maloloina, ai meisele nei vaitau, o le pepesi o whaamai, sa whaafetaia le awhio anga na ngā ruenga, ono le tootele sea maua le avanoa, e a ngai ei I mo tanga singa semo le au nanga, ai ua ofofua I nei tupulanga, I le vai aso ua mawai. Talafona mo le nei vai ngo le aso, manu e tele tiu te o le awhia ngai,
Ma siu tātou tunu u. Talofa lava. Yes. Ua sitia le tau fesuia ingo tupe whaamomoli le Western Union. O lona winga ua whaateleina tupe tala. O le a whaititia tupe whaonga e lafo mai ai. Ai te le o le a talaina. Ha whea nei le official e #1 currency Western Union. Pe wala au mai i le 250 mo nisi whaamtalanga i suinga mawa e o tau fesuia ingo tupe ale Western Union. Toina, o fea e usupo ye. Se o te alua tupo le asi la me ta pisa mai ngā tai le whare komiti. Ka longol vai ngā luol polo kikian malo, la foi wapo e kumkumu e ngā kai. Mana te le ala, awano le leia le si talo sanga ia i mose masini fo ile vidi ai la au. Te lo se falo lolo mo i masini. Ui papa, ke halu sa o alai vai teli. Ile falo loa mo whatoanga. Te mawai masini le lei, masini anga ta o oi e kuai. Te le lava, o te alua tu lai le whare komiti talo sanga ia. No ti e lo le i vai tele se i mata i e masini. Fio mai lo i tātou la lai funga lei, mai tele wha peasa le longa mo le motu tele i sa la whai. Pe wala au mai fo i numero telefoni 225 251 o wha peasa le longa i le 5-3-1. Pe asia se fo i lunga o penga ta whailangi i le mātou Facebook page. Samoa Agriculture Store Company Limited. Samoa Agriculture Store, helping you grow. Puinga o fiango le pesi ai o le wha mai o le dengue fever. Ia matua wha atama ia no whanga uma e tautu ufua mana no whai namu. Wha amamala pisi mau tauta i ta whawhale. O na ole nei vai tau o timoa. Ua vai ai le tele o vai vai toa. Pa uta avale maisi me whai tino e toa ai le sua vai. Ia matua wha amamala vai anga uma nei. Ina ia tau fia ai le pepesi o le dengue fever i le atunuu. Tātou ngā ruru e whaatasi, mo se sā mua maroloina, mo nisi whaamatalanga, whaafo ta intanga ruenga le soifua maroloina, telefoni ono varutasi o. Le wala leo numero tasi Samoa. Tui bi le si ufufongo Samoa. Vala au mai le vaenga le marketi. Mo sau whaala wiloa e fia whaia i se tau whaamali loto. Maua le whamama avenga. Mo oe malau bisinisi. Ua so ai Samoa. Amerika Samoa, Tokelau, malelalolangi atoa. Iana la leo a mo 5 whao. Wha mo iwa tasi tesi male tasi. Iwa lua tesi male tasi. Le tasi o fitu tesi male wha. Vala au nei loa i le telefoni. Valu whalua ono tasi fitu, ma whaafesili mo le vaenga o whaalau iloa. Tuaipi, le si ufufongo Samoa, numero tasi. Tātou talofou mai vai whanua mai le vaenga o talofou, ia, i le nei fo i vaenga o le tai au, pe fo i ona whonga ina atu, ia, ma tū whātisia, ia, ma whonga me ele tātou atunu, me le sunga ia, ma tau aina i sa ako le vaenga o talofou, ia, pe fo i ona whonga mai ai, lea ua, sun mali minute o tele i tu lai fitu, ia, tantununga ua, usu ma mai li to tele i ngā alwenga, ia, ua ta pena fo i, ia le whanau ina ia onga. A wale vai a solona valu le nei. Ia, boi, vai a solona valu le nei. Talu ona toe uma ongo le nei teusanga. Tali tonu la pe ia toe lua vai aso.
ia alu foʻi lea o le malōloga le kuata lua kuata muamua ia o lenei foʻi tausaga latou ia faamaloa atu le pito laʻaua matua tapenaga fanau ia oga o le taumafutaga o le taeao po le breakfast ia po le breakfast ia o le mea ai o le auauli o le lunch ia toe tuua mai foʻi koe fai mai koe kagi mai foʻi koe fia ai ia o le momoli i le fale aʻoga ma le toe piki mai e momoli i le fale ia ma tapenaga masani lava pito laʻauna ia matua ia ma le lagolago sua foʻi lele ia o le fesoasoani nei fanau pe a faapea ua naʻomia le fesoasoani tulaga e taumea aʻoga ia tuatu foʻi lai le pitua fai aʻoga faamaloa atu foʻi e lē faigofie ia le tauaʻoaʻoina ona ia lo ma fanau auā o le esi lea vaega e tele ina tate faalogo ai lava ia e fai o le aʻoaʻoina o le potusalalau ia toe aʻoaʻoina foʻi ma le amio auā o le mafaufau foʻi lele ia ma le finagalo o le faiaʻoga aʻoaʻoina ia le amio ma le mafaufau toe tuu atu iai ma le potusalalau ma le atamai ia o le a le taumati ia o le a foʻiligoa o le a manuia lona le lumanaʻi manuia ia a le tamuititi po o le tinititi aʻoga lea auā o le mafaufauga lea tulou o le mafaufauga lea a le faiaʻoga foʻi lele auā o te talanoa atu aʻu ia I took from experience ona e le matou aiga ia e o le matou tinā matua sa faiaʻoga o le lagona foʻi lele o le faiaʻoga pe o fea lava le mea feiloaʻi ai ma lana student e ka vai atu ape e fia foʻi lele e faafeiloaʻi atu la ia e le lana students lea ia pe o le savali mai ma le fusiua o le pelaue ofu lelei le manuia galuega famai poi talofa mrs ai ia e ka vai atu la e pei e fia foʻi lele ua aoga lana galuega tolitono faapena uma lava faiaʻoga ia mise foʻi ona i matua ia manuia taumafaiga alo mafanau auā o alo mafanau leiai le latou faalupega masani foi le o latou o lumanaʻi o taeao o latou o le lumanaʻi o nuu o ekalesia atunuu ae faapea o le aiga o le lumanaʻi lea o le aiga a lelei la ia le aʻoaʻoina ona ia alo mafanau maua galuega lelei ia o le a le taumatea o le a manuia ia tulaga o aiga o le nuu o le ekalesia o lona poto lea la amaua lana galuega e tausi ai lana aiga o le amatua foʻi fai lona aiga lelei foʻi le tausiga o lona aiga o lona atamai lea la tautua ai le nuu ia auā mea faia le nuu ia o lana poto foʻi lea o le a tautua ai mea le ekalesia avea foʻi ma taʻitaʻi o ekalesia uiga o le tala foi lele ia po le taʻitaʻifono o le matagaluega po le aulotu ia po o le sui taʻitaʻifono vaega faapena uiga na o famaliaga ia ole ia o atu mai foi lai le tulaga lautele a lelei mamanuia ia tulaga o le aʻoaʻoga ia po o le aʻoaʻoina ona ia lo mafanau ia aia po se ia tulou tafutafo o le taʻitaʻi o le tunu ia ai po le palemia lea o le lumanaʻi o lou alo ai o se minista ai o se ofisa sili o pulega ai o sesi o ai o se tasi o le pulega se tasi o matagaluega faalaputuputoga ia o le mea lea nai ano mafanau tau mafai e avatu ia le luʻi ma le finau ia tulaga foʻi ia auā foʻi le tapenaga mo le aʻoaʻoga ia e faamaloa atu ia lenei vaega o le taeao taumafai e tulei ese le faapaie ma lele finau ma e taumafai e finau ia ma titalo i le tua foaʻi le malosi ia o le poto ma le atamai auā foʻi tulaga ia o le feaga iai ma aʻoaʻoga auā o lea le toe mamao pea e toe lua vaiaso o totoe ia ma e aloa lea o le kuata muamua alo i le latou malologa foi le lua vaiaso uma le malologa lua vaiaso ia toe aʻe mai foi la ia ua le kuata lua ia mantua o lele ikaikai ia se tausaga ma e leʻi taitai foi se tuuga ia o lenei foi tausaga ia ua o le kuata muamua lava ia leʻi ni suʻega foi ie suʻega faitaulia
na o le kuatalo na lua talitono kuatalo na lua le la maka i loa ia vainga fui o le media exams ia po media results mo wa mai le media results ia ma le final ia results tulanga na ia fa malo atu ia ile nei vainga o le taiao le ua Luas full minuti motele tu lai fitu tatou sesi no whaafifianga o le nei vaenga le tai au whaafifi atu pespesi atu le sunga ia vane to loa ma le pese Samoa e mau popo mai. Talofa ifea e ma'au lava I le vai e pei o upu o le muanga ngana Se ilunga e te moi I lou whala Pe malulu te moi e mawhanawhana Pe o fea o le nei lalolangi Te au mauai, te mana tua lo atu nuu moni Se ilunga e te toe fo I mai I le lau ele na fo I mai e le atua whai mo tofi Hoe Samoa
Sa whaapeo na puni tia lela.
Ua o le langi, o le timu fo I ele muta. O filo na moenga, tō whai malo I mata. Au tilo solo, e le taua I lona loto. Le uso e sauia, le vainu lea e te tau mawhaina. Mapu mai le paolo, le whaamalu lea ua e laina. Le whaamali e ina, pau se mea ua o mawaina. Whaalango mai, I lo utau au e te mapu ai. Ngona le kia ai, se fulu se I whaalavai. Po ole ato whangu, pela vai I se papa mafu. Amu ia la salo, mo file mulo na masalo salo. Se ia lo whamai, olo uola wale mawhai. Le uso e sauia, le vainu lea e te tau mawhaina. I mapu mai le paolo, le whaamalu lea ua e laina. Ia whaamari e ina, o pau se mea ua o mawaina. I whaalango mai, I lo utau au e te mapu ai. Mafia, so o ai le taulanga o apia. E la foa ina, o ia o se tasi e le alofaina. E masai, o lava e le taina. Uno masamali, le se upu e fai mai. Sauia, le vainu lea e te tau mawhaina. I mapu mai le paolo, le whaamalu lea ua e laina. Ia whaamari e ina, o pau se mea ua o mawaina. I whaalango mai, I lo utau au e te mapu ai. Le uso e sauia, vainu lea e te tau mawhaina. I mapu mai le paolo, le whaamalu lea ua e laina. Ia whaamali e ina, o tau o se mea ua o mawaina. I whaalango mai, I lo utau au e te mapu ai. Mapu mai le paolo, le whaamalu lea ua e laina. Ia whaamali e
O le whawhiwhianga na mai le tamaitai o Rachel Molia ia ma le whawhiwhianga o te Savali ia manitua o le whawhiwhianga nei o le theme song a le taringa maloa Samoa i te alonga o le Pasifika i sau te pei o nei ai le na tushanga e lua afe ma le fitu ia manitua le na longolongo ai foi ia le si ufonga le nei fo ita mai tai ia mai le onga malua fo ia fa talofa atu e le nei vaenga o le tai au ia o nei fa fianga tatu toe to manatu ai ia i tulanga fo i o fa moe moe tele sa tali malo ai lo tatu watunu mantu lo fe malfitu le na tali malo ai fo i Samoa ia i talunga nei o Pasifika mai aso o ai le si tatu talinga malo lo afe su maliva Wana tua e pei e tofu a ia ta longa o Pasifika ma theme song fui ia mise ai ia o whawhiwhianga pi aunga iai ia ma se vaenga fui lele e aunga iai nisi o taringa malo ia ai ua moa lausila fia ia ma whapena fui o na ia ilu tātou watunu i tūlanga fui e ua sila fia ia tūlanga o taringa malo ia male tele o whamoe moe te tele a tātou fua ia o nisi o vaenga te tele ia au mafofau ia i pe au toi mantua ia o le luafe malfitu tātou tali malo i le tālonga al Pasifika luafe sifulu lua tātou tali malo i le fono te itai o malo te wati ae po le seats ia o le lesi fa talinga malo Samoa ia o le lua fisfuluiva i talonga fo i o Pasifika ia o hisi talinga malo ia lua filo lua sumalfa
ia lea na o le tausaga la tamaina o le taliga malo tele a sa mo i taʻitaʻi o malo le taupulega manatua le taliga malo lenā o se tulaga mataʻina ua o lena malaga mamao mai ai lava ia le tupu o peretania ia pei ona iai foʻi le fioga ia le tupu o salesa manatua lena taunuu mai Samoa ia faasuafaina loe le fioaga o motaʻa ia i le suafa o tui taumesina ia ae o le tui taumesina lana ia tui taumesina salesa ia o le tupu o peretania lenā o mai malana masiofo pe afua iai ia Queen Camilla ia o nisi o faamoemoe titele ma nisi o taliga malo ia po historic and events ia na iai ia lo tatou atu no i tausaga foʻi ua tea ma tausaga ua mavae e faamalo atu le usu i le toʻatele ia e meisei foʻi ia o nai fanau ia o tulaga o nai matua ia ma le toʻatele foʻi ia ua tulituli mai taimi faigaluega ma taimi amata ia o le taumatau atu i fafo ia agaʻi atu foʻi fafo ia ua foʻi lenei taeao e faisino tumu o le pasi mulinuu i tulaga o nai fanau aʻoga ia o i latou foʻi le faigaluega i nei ia ma i latou foʻi lea e tumutumu i le tatou ofisa o le komisi o faiga palota ua o lea lava e faasolo ia le tourist talaina ia ina ia mafai ona maua i le faamoniaga foʻi le o le selau 50 a faafofoga foʻi le tatou atunuu i tatou talafou mai vai fanoa o nisi o itumālō ia mai le moteli salafai pei o lea ua maeʻa tufutufaina ia le faamoniaga selau 50 tala i nuu mafioaga i le moteli salafai lea la ua agaʻi mai ia le ofisa o le fono faavai ia i tumua nei ia ua foʻi nei o latou tagata ia po mamalu se o tatou atunuu lena palota ia le moteli salafai le ua agaʻi mai ia mo nei o latou sui foʻi ia le itotonu o le lola palota lea e alala maumau i tumua nei ona o tulaga tauaʻoaʻoga o le itu o le ʻaufaigaluega vaega faapena pei o le sina vaega ia lea na faafoga iai o le itumālō vaisiganu tasi ia ina ai le maota o le sui faipule ia o le ina i saleufi ia o le itumālō palauli lua ia o ina ai vaivasi foʻi lea na gaʻi mai ai foʻi nisi o le fono faavai pei ua agaʻi mai foʻi latou i tumua nei ona e fai alofa foʻi nei o latou sui ia i le taumalaga mamao atu ia e lea ua agaʻi mai ia ua foʻi le tufutufaina o faamaniaga o le selau 50 tala mo le toe foʻi o le fanau i aʻoga ia e meise ai o nisi o vaega tāua ia i le taumatau atu foʻi ia i nisi o tala mai atu no mamao o le faiuga o le vaiaso i le vaiaso le tuanaʻi atu nei lea na maua mai ai tala ua maliu se tasi foʻi o alii logologoā foʻi ona na talaaga i tulaga o atitifaga ia pe ua lau silafia le lalolagi e mese o le tatou atunuu le alii o Chuck Norris ia maliu le suga ia Chuck Norris ia po le nei foʻi alii ua 26 tausaga o lona matua ia ua logologoā foʻi tala ia o le nei foʻi alii fai atitifaga i lona ata foʻi lea o le alii foʻi lea seina foʻi le leo pusli lea ua tele foʻi ona ata ia ma ua mai foʻi faamaisega le taʻitaʻi o le malo o le malo tele o Amerika ia po le malo o United States le suga ia Donald Trump ae o loo vevela o lea lava e vevela lava ia tulaga o le taua ia i le vale o Amerika ma Iran ia faapea foʻi ma Israel ia e pena o tau o le taimi o so le pau lava le aʻopega malo se Samoa leiai manaʻo le tatalo i le ao ma le pō ina ia tafafinagalo taʻitaʻi o atunuu o malo titele nei ia taumafai e maua le fealofani aua o le malosi ma le paoa lea lava saʻili e nei taʻitaʻi ia o tatou Samoa e pauana me le vevesi ai tatou ia o le suka e fasuka ai le ki ia o le faalavelave sau le faalavelave
ile lima tamatau o le fa'alavelave le lima tamagavale ia ua le iloa ia ae ui lea ia o tulaga faapena ua iai le tatou soifuaga ia e faamalo atu le tatou atunuu ia i lenei foʻi vaega o le taeao malo le usu ia fea lava le mea lo e mafuta mai ai ma e faafofoga mai ai tautua lenei ma le aunaga lauala leo siʻufoga o Samoa ia faamalo atu faatalofa atu ia i lenei vaega o le taeao faatalofa atu le suga ia maumalo ia ina i faleasiʻu ma le aiga o loo mafuta mai ai ia o nisi o tatou paaga le suga ia suʻa ina i momofou ia ma nisi o tatou paaga ma le moteli salafai ma i lologa ia o le tamai ia so o tumua i salavalu ia o paia o loo mafuta mai ai le tamai ia nonu ma le toʻatele ona i o tatou paaga masani ia e mese foi ona i o tatou paaga faalogologo mafuta mai lenei vaega o le taeao malo le usu le toʻatele malo le auave tavale ia le auave pasi ave taxi ia malo le soifo ae le auave tavale malo le soifo manuia lenei taeao lea ua toe 8 minuti ona tale o le itu lae 8 matua tale 8 faafofoga le tatou atunuu i le toe auina atu a tatou talafou mai veifanua ma le vaega o talafou ia ua foʻi le silafia le tatou atunuu pe afai ia e teleʻi maua ia le auina atu a tatou talafou ia i lenei vaega o le taeao faafifia atu le aufai pese o le Samoa Pearl of the Pacific ia ma le faafifiaga usu atu o le sue usu atu o le sue e tutulana faapusa o tengia le ava wasusu au lama wasusu au lama balu au pengu fa balu au pengu kuku au moa bala au le sabeu ai ua le iloa Tui o e tosi ai o tamaiti ma e whaafelesi a e whai mai o lou tolua malona ai ngā le aise e tausinga ai atia o e sifi atui o e tosi ai o tamaiti ma e whaafelesi a e whai mai o lou tolua malona ai ngā le aise e tausinga e noka wai au le anga e noka ua tele lo pusha e noka wai au le anga e noka ua tele lo pusha e noka Love
mongoni e noka. E noka, e le toe moe umi e noka. E noka, o sala mongoni e noka. E noka, e le toe moe umi e noka. Talofa lava ai usi mai alau whaapafonga o se whapoponga o talafou mai vai whanua i le amatanga le nei fo i vai yaso. I urua i ripoti, o le tumalo o ana lofi no meralua, o le wafuafua le whai au polo ke ti tawi au wala ngā lue, e au una whaataina.
O le saunoanga lea lea fionga le tofi o le tumalo ia ai ono Dr. Alec Ekerema. I le whaataranoanga ma telefou mai vai whanua. I le vai aso taluai. O le ofisa le fono whaavaya ana lofilua. E iei lava le komiti whaapitoa mui tūtaua tina e whaatoanga. Soifua maloloina. Awala ma o onga. O lea lawa whaanga solo le whaamamai no awala. Ma o le vaai mamau fo'i. Ina ia mawhai una fisosoani le polo ke ti 2 miliona wa fuafua. Mo le whaatawina ni masini. E whaonga i awala. E au noa ma le tau tutongi ina o seisi kona garate. Ma whaaluina i se leni. Ai a whaatau masini. O na mawhai lea o na whaonga i nese o seisi. Ai mawai tupe ale fono whaavae. E la wala le sa mai sa tu ya luanga ilunga le awala fo ile le wia tu I le telanga le fakasa a luanga I te ale sa ya peila o le awala la na tauna fa le le e foi la wala le I mata ili e fia fa le le foi la wala na ya o wala na la na o le fo fo tu ya ale ma fa fa e sile fa se ma ko investment I masini fa awala ia wa minga atutongi ale au contractors yo ke fai au wala minga I uma nga mal tupe a ko langa ma fai au wala wala stupe ai sili ma ko fa tang ma ko masini e fai ma ko au wala io fai fo langa o fo lisi vai nga vo le fa la si u mal vai nga no fo ali wa leng la tupe o ko e fo lisi mai ma ko fai au wala ma ko masini io mo e fo la stupe fa sto la to wa le sa no male li palmia Taku ma fa ma stupe le mo investment. Toi mo stupe fon fa vai. Ya tonu la masini nei la fa tau fon fa vai fa ye au wala. E toi ave fa ye foi au wala isi tu malo la tatu ma to la mo ma to se leni lumana. E le toi fa mo mal malo e toi ba se leni la fa ma to se leni mo ma to tu pe ngai fa sto. O nei fo fonga uma. Ua fa ia mo le manuia lau tele. O a inga o le tu malo e peoneta ua le fionga ia ai ono. E to avalu isi tangata wa whaopopo I lea whaio I la tau wa tau fia I le mtangan winga o leo whale pui ma leo la toe fua ta ina, o na le tango fia, whaonga ina ma le whaatawina marijuana, aisa, maua I mala au malosi whaapea o tutau, o le itu la wale ofisa o leo I lunga o le upenga ta whailangi, ua whaailo ai le mōli ai o nisi I le aso whareile ua mawai atu, e au fia ai se tasi o ta maa, tina, ma le tupulanga tala vovu. O le mori maulawa ia a sui le mtanga winga I whaataranoanga ma le ofisa whaasarala o le malo le lua api ma le TV iwa, ua sawa le anga e lunga le numero e wa fia, I mata uputau I whala au whaasa ina I Samoa, pe a fua I le misi o se masina, ma ila tau e tau fia. Olo o whaanga lava le polo keti o le tete e atu I whala au nei. Ua ngaluru e whaatasi ei ma le pule nga mamalua li I mawhaipule, o si taulanga, ma le loa o le atunuu. Ma tala whaai o le aso to ona I o le whaai unga le vai aso taluai, na whaamanatu I nei le aso mo tupulanga tala vowo le eka le si aso fito le toia fio mai. I le lelangi, o le aso lua se fulu mati I tausanga to itasi, e whai ai e whanau tala vowo whaatinonga mga adwinga, lawe ai, I o lato lava atunuu e le ngai te whasosoani e o lo mana o mia le whasosoani, ati na e o lato lava a fiu anga, a ai, e o I le malo. E le ngata le whaamama ina o te whaala, whawhanga ina o I lato o lo nofo I taulanga, whai au ngā ruenga tau I fōha I mo a inga nima vai ma le tele lava. Mo le eka le si aso fito le toia fio mai lava I o lo o I le a fio ango nuu, na o fōina le au nanga e whaatino I e talavou, le fōina o le suka ma le toto o tangata o le a fio anga, o le whasoasoni lea I le whaatawaina o le soifua maloloina, ai meisele nei vaitau, o le pepesi o whaamai, sa whaafetaia le a fio anga le ngā ruenga, ono le tootele e sea maua le avanoa, e a ngai ei I mo tanga singa semo le au nanga, ai ua ofofua I nei tupulanga, I le vai aso ua mawai. Talafona mo le nei vai ngo le aso, manu e tele tiute o le awhia ngai, ma siu tātou atunu u.
Talofa lava. Yes, ua sitia le tau fesuia ingo tupe whaamomoli le Western Union, o lona winga ua whaateleina tupe tala. O le a whaititia tupe whaonga e lafo mai ai te le o le a talaina. Ha whea nei le official e #1 currency Western Union pe wala au mai i le 250 mo nisi whaamtalanga i suinga maua e o taua fesuia ingo tupe ala Western Union. Malo ina, o whea e usu po ie. Ke o te alua tupo le asi la me ta pisa mai ngā tai le whare komiti. Whalongo le vaenga lua le polo kikian malo, la fwoi wapo e kumkumu e ngā kai. Malanga te le ala, awano le leia le si taru sanga ia e mose masini fo i le vidi ai la au. Te lo se whalo lolo mau i masini ia. Ui papa, ke haru sa o alai vai tele, i le whalo loa mo whatoanga. Te mawai masini le lei, masini anga ta o oi e kuai. Te le lava, o te alua tu lai le whare komiti taru sanga ia. No ti e lo le i vai tele se i mata i e masini. Fiu mai lo i tātou la lai funga lei, vai tele wha peasa le longa mo le motu tele i sa la whai. Pe wala au mai fo i numero telefoni 225 251 wha peasa le longa i le 5 Pe asia se fo i lunga o penga ta whailangi i le mātou Facebook page. Samoa Agriculture Store Company Limited. Samoa Agriculture Store, helping you grow. Puipuinga wa fiango le pesi ai le wha mai o le dengue fever. Ia matua wha atamai no whanga uma e tautu ufua mana no whoi namu. Wha amamala pisi mau tauta i ta whawhale. O na ole nei vai tau o timonga. Ua vai ai le tele o vai vai toa. Pa uta avale maisi me whai tino e toa ai le sua vai. Ia matua wha amamala vai anga uma nei. Ina ia tau fia ai le pepesi o le dengue fever i le atunuu. Tātou ngā lulu e wha atasi. Mo se Samoa maroloina. Mo nisi wha amatalanga. Fafo ta intanga wenga le soifua maroloina. Telefoni ono varutasi o. Le wala leo numero tasi Samoa. Tuipi le si ufofongo Samoa. Vala au mai le vaenga le marketi. Mo sau wha lau iloa e fia whaia i se tau wha amali loto. Maua le wha mama avenga. Mo oe malau bisinisi. Ua so ai Samoa, Amerika Samoa, toke lau, malelalolangi atoa. Iana la leo a mo 5 fao, fa mo iwa tasi tesi maletasi, iwa lua tesi maletasi, maletasi o fitu tesi malefa. Vala au nei loa i le telefoni. Valu wha lua ono tasi fitu. Ma wha fesili mo le vaenga o wha lau iloa. Tuipi le si ufofongo Samoa. Numero tasi.
Oh
Malingi pea ua le aunoa Le mafutanga umotusia Wa aunoa male fia fia Le tinu ngae se ito mai Tanga utusia Wa unoa male fia fia Tanga umusia Wa unoa male fia fia Itimu ngae se ito mai Ufitia ilau lotu vai vai Maputanga Tanga utusia Wa unoa male fia fia Ola ulu te oiva Sau se I whaalongoa I sina upu alofa Se I file buaia Mali e lau whetala Se I whaamalu
sina te ilo se me file mua se ua loto whanoa noa e toa te lele mai va e mana ia le vainga o mata e fua te lele whatoanga i fua manongi ma fua mata sili ai le fua e tasi ola ulo sa pa e pa olo usei o te tiwaia ue vanga i le awhia le alofa lena pena tamasani ea le alofa wala moi tino lo umalo si ua whaifo a o ai fo i se tasi na te ilo se me ai file muai se ua loto whanoa noa O le whawhiwhianga nā mai whanana Jerome Gray, ia, ma le whawhiwhianga lo tau au e te mapu ai. E ai le ni fo I vaenga o le tai au. Leo walua sumar fitu minute, leo te aili tu lai valu, ia, pei fo I ona mai a whafonga le tai tu wantunu ui whawhiwhianga musika sui whewhiloi, ia, me se fo I le toi o binatu a tatu talafo mai vai whanua. Ea pei fo ia ona ia I le nei tai au ia o loo solonga manuia lava solonga malia le nei tai au fo whantalo whantu I le tamai sewa inaia ina santu ia tua ma futa mai le nei tai au fo ma lor soi fo manuia ia te o le tama ma lor le usu ea le ana vala au mai ia moli me fo e lo whaanga mwhamnianga I le mamalu seo tai tau watunu ia me se fo isi anu whanau le nā wa usu ia wa onga ia mana tua ia o nei tinam te mama tua nei ia o lo o le fala maula le mulila ia ma tap ia fo I faiva ma o onga nei alo mo whanau ia I tūlanga fo I o le nei fo I aso fo ma le nei fo I vai aso ia I tūlanga ia wa onga ia me se fo I ia o le au whainga luenga. Ia whamalo atu le nita e au, ia I le mai mō ma le whaafonga mai, ia inisio le malo le tunuu, lea e mavutu mai lunga o tātou penga te whailangi, lunga o le Facebook page, ma le YouTube channel, whamalo atu, whaatalofa atu, ia I le neifo I tae au fō.
Ia, i le taumatau atu fo'i ia ma le i nisi o whamnianga o soifua masu whanau. Ia pei fo'i ana whaafonga mai ia le whawhiwhianga nei mai le songa ia whanana Jerome Gray. Ia o le so le asu soifua ia a le se tasi fo'i nei o tamali i woilonga i li tūtau musika. Ia le fionga ia whanana. Ia i tūlanga fo'i lea o le jazz, music jazz, ia i le taiao. Ia i tūlanga fo'i ia wana whawhiwhianga mantua le fionga ia whanana Jerome Gray. Le sa longlongo a ia i tutono Amerika, whaasolo mai Hawaii. Ia i lana whawhiwhianga fo'i lea o le We Are Samoa. Ia, me se ai. Ia, o ana whatuwhatunga, ia, ma me se ai la pei fo'i lau na whaafonga mai le pesele nei. Ia, lo tau au e te mapuai. Ia, e se tasi o whaatalital noanga fo'i. Ia, na maua fo'i longo penga te whailangi. Le fionga ia whanana. Na ia tūsi ai le pesele nei o le lo tau au e te mapuai. Me o le tausanga o le vaitau le iwa sefulu. Aina to e fo'i mai. Aina to e fo'i mai i Samoa i mai i tūlanga fo'i. O se singa pe fo'i au so na whawhiwhianga fo'i sa ngai mai i Samoa ning. Ai sau loa moa ai ia se tasi o uso. Lena whatu ai le pesele nei. Ia whapea o se tasi tūlou lava le nei tai au. Ia masi upo i toi e tau. Tūlanga fo'i lea o le homeless. Ia po o se tangata fo'i lea wa tūla fo ina. Ia pe se winga whaingofia le nao le homeless. Pe o le se a inga. Ai o lona fina ngalo whai mei o Samoa ele tupo ele nei me o le homeless. Na o atunu pe o na iei atunu u te tele o le lalolangi pe o na iei Amerika. Ia manisi atunu. Ai wana te i le taunu mai. Ai le vaitau le nao le iwa sifulu. Ai sau maua ai ia se tasi nei o tangata. Whapea i tutono le atunu. Le alana ia sau e loa tusi ma fatu le pese le nei. Lo tau au e te mapu ai. Ai whafonga le upo le pese. Ia whapea. Ia ua le se tupe ia ai na o le se fulu sene. Ia tau ina vatu. Maua ai se whalaua ia talo fai. Mantua upo le pese. O pese ua lofa voi lele i se tangata wale i se wha moe moe. O se tangata wale i so na ainga. Tangata foi. Lewa tātou vai. Ai o anga lofa ia matulanga foi o le loto wa lofa tele le lana ia tu sia i lore pese le ia mafatu ai lo ia le fa fianga le nei ia malesi foi me na ia fa pe ua mu vai le ta sa vali solo le se e vai o alofi vai o uli tu lo fa fo mai le tunu e pe on o se tasi nei o aso wa failonga i foi fa popo i foi ia le aso soifua ia le nei foi tamali ia le tatu wa tunu ia pe foi ona tele o ana fa fianga wow o le sunga ia pole fionga ia fa na Jerome Gray ia ona fa fianga ia tele na fa fonga mai ai ia o lo fa pena foi ona tele na winatu ia ile tatu wala le nei ia me se foi o le mai moa ma le whaafonga mai a le tātou atunu. Leo wato e luas fu malvaru minuti o na tale o le itu la iwa whaamalo atu i a le tātou atunu. I lato uma lava o whaamanuia, whaamamanu, whaamanatuina lato waso i fuma asu whanau. Ia me se fo i le fionga i a whanana, i a whaamanuia atu. I a le nei vaenga o le taiao. Ia i le tātou porkalame le nei. Ia o le Talofa Samoa. Ia whaamanuia le tua, vi ia le tua. Ia ua whaopopo nisi asu si tele ia me se foi ia o le soifoma le ola i le nei foi fonga ele ia male nei foi no fonga le tu mau wa ele fai mo tatou le ola nei ia ai o le sa ili su tatou wa havanoa ia i le langi ia paulava le talo ia o le whamanvia le tua ia ai ato se sina whawhiwhianga nei ia e mole toe lo whaanga e le fionga ia whanana ia misi fo i o le tatu ainga ia male whamaluina male whamanatuina ia olo nasu soifua male whawhiwhianga mai ia whanana Jerome Gray male pese We Are Samoa. Our Samoa, the greatest place
Samoa. She is green and blue, lush with beauty, and hearts so pure as gold. Touch someone with tears of joy. Touch someone with smiles of love. Oh, what happy feelings from such happy people. We are Samoa, people from the sun. Samoa e pele oe isi o ufatu ole a e se mea e ao na whai e tau tuai mo oe o sa sae masisifo e tasi o le vinga lea i le langi ai ngā manu tai tasi tu mai lo a ao ta pepe se whakasi
wanu rata ile valu iwa musue ira tala ua maua mai nei e utaringa. Ua mali usurveta kuvene sa tau tuole swafa le tua e ala mai nea i e musika. E tele ni anganga na li umani au a inga sa fa a fo wina la tau i le tala inga. Peta ua melele sa tau vivi male au nane. Peta ua melele sa tau vivi male au nane. Yata o le vabe au pisa o mai manu ilunga o funga o la au. Sa au na fo ilunga mo ma fau pe moni o la umiti vai mai o sa e tau wala au. Tonu ai lo to la upuna e tau ina mai i la ta ua taratala no angai o tara. Misi o ye o va e pui pe a fo le malanga. Misi Whawhiwhianga mai le sunga ia tolmanave misi lo ki sua ia ma le whawhiwhianga na ia o le vi ia suleveta kurene ia i le nei fo i vaenga o le tai au leo watoe 5 minuti o te toi na tale o le tu la iwa ia o tatu i fo i le vaenga whai o le tatu por kalame ia mole ni fu i vaenga o le tai hao. Ia e Paulo Matau te talo wha manui atu ia i le nei aso i ti ute mawhaiva le whianga ia i le tātou atunu. E mei se fo i le whanau wa onga leo palasi nei timu ia tautu nai furisaonga le mu ia atu langa le masi e se e ulunga le awala ia le whanau fo ia tau mamao lava male susu ia male vai vai ia nei mea ne wapo ia o ele mai. Whamanuia le tapo inga maua Samoa, tapo ai mei mauta malawa. Ia me se foi te itai o le tātou atunu a inga Salevi. Ia maso se vaenga uma. Whamanuia le tua teitolua ina pea. Ia le whaafonga mai le tautua ma le unanga. Lau wala leo le si ufonga o Samoa. Whaamwhiwhianga musika sui whewhilo ia whape foi tātou por kalame whanga solo. Ile ni vaenga o le tai au. Tāle iwa, tātou tala mai le li tio whawamalo New Zealand.